Sino o le kalesia i le aso sa ma le aso sa. Lo tuli me tanga o pea le alofa o le atua. Le ape o le moli mau ta vita. E moli mai le alofa tu no le atua. Ia te oe mau, ia so o mo le ola. Wawalunga le alofa o le atua. So i fua manuia o tato mātua whale nganga. Lunga le toia ina ma le whaitua ma le nofo alo. So i fua manuia le autelenga o le kālesia i ona tūlanga. E nisi o tamaa o lo whata o toli a pēi whala efu ono ngase o le tino. E ele tamaa i awhi pule ai. Ia le sunga le whaiwhi au ma lo ia atiri ai. Lo iai foi le alo, te alo e whaasino le sunga le whai. Ia wao ia ai lupo. O leo o atu i seinte eko a waa tong fitinga a fo mai. O le ngase e whainga tā. A o lo wha moe a au fo mai. Le mana o le atua e ala mai ai wha manuianga. Lo māua fo i le sunga ia roi. Tas fo tau lea lea lo. Suma i pēr malango le ngā ruenga no whai a tātou i nei. O tāua mai ia o maua fo i ngase. O no le ao. Le au le tātou. Si mai le atua. Pei ona si mai le supo. Le supa. Le mai supa le ana si le au fata ma fata ia Iesu. Le ana feta la ia Iesu. Le fatu atua le au si mai. Le mālolo ai le supa. Le nganga fo le nā le tai au. Le au fiae o mai a tātou fata i le atua. I ngase. Lo fata o toli ai ma mapu tainga ai le kālesia i ona tūlanga. Ai avea ia le au na le atua le sunga le toe ina mo tātou osi taulanga. Tātou te osi le atua. Na ia tālo na whilingalo. Mai son mālolonga mo e o puponga tia i ngaso le tino. Staimi foi le sauninga, le alo le autorvou, i tū whale ngangas, mai se foi le ufola mai lana au ia alu mo le whalongo malmanino, fio ngā le atua, le whangaina rana au na fio i fole rang pa ia e mafuta. Sauninga le nei tai au, ia maua sevi inga le atua, i lo tau soi fua masomato wola, whaftai.